Merhabalar, bu bölümde Türk Nefroloji Derneği'nin çevirisiyle bize ulaşan KDIGO 2021 Glomerüler Hastalıklar Kılavuzu'nu mercek altına alacağız. Amacımız bu kapsamlı rehberin en kritik tavsiyelerini ve günlük pratiğimize yön verecek temel yönetim stratejilerini birlikte özetlemek. Konuya başlarken kılavuzun sunuş yazısındaki bu çok önemli ilkeyi hatırlamakta büyük fayda var. Bu cümle aslında her şeyi özetliyor. Kanıta dayalı tıp ne kadar önemli olursa olsun hiçbir kılavuz hastayı karşısına alıp tüm yönleriyle değerlendiren hekimin klinik muhakemesinin ve tecrübesinin yerini tutamaz. Peki yol haritamız nasıl olacak? Önce kılavuzun genel çerçevesine ve önemine bakacağız. Ardından tüm glomerüler hastalıklar için geçerli olan tanı ve tedavi kurallarını ele alacağız. Bu kuralları daha somut hale getirmek için sık karşılaşılan bir örnek olan IgA nefropatisi vakası üzerinden ilerleyeceğiz ve son olarak da tedavideki anahtar noktalarla konuyu toparlayacağız. İlk bölümümüzle başlayalım. Biliyor musunuz, son dönem böbrek hastalığına giden hastaların yaklaşık %20'si ile 25'i aslında bir glomerüler hastalık nedeniyle bu noktaya geliyor. Bu oran hiç de az değil ve güncel, kanıta dayalı bir kılavuzun nefroloji pratiği için neden bu kadar hayati olduğunu bize net bir şekilde gösteriyor. Bahsettiğimiz kılavuz tam 276 sayfalık devasa bir doküman. Elbette amacımız bu dokümanın tamamını satır satır anlatmak değil. Biz burada bu kapsamlı çalışmanın içindeki en kritik, en uygulamaya yönelik tavsiyeleri damıtıp bir özet halinde sizlere sunmayı hedefliyoruz. Evet, şimdi gelelim işin mutfağına. Yani kılavuzun tüm glomerüler hastalıklar için ortak olarak önerdiği temel yönetim ilkelerine. Bu bölüm, tanı ve değerlendirme süreçlerinin adeta temel taşlarını oluşturuyor. Peki, karşımıza glomerüler hastalık şüphesiyle bir hasta geldiğinde aklımıza gelen ilk ve en temel soru şu: kesin tanıya ulaşmak için başvurduğumuz temel yöntem, yani altın standart olarak kabul edilen şey nedir? Bu sorunun cevabı aslında tüm tanısal sürecin merkezinde yer alıyor. Cevap, tahmin edebileceğiniz gibi böbrek biyopsisi. Ama burada çok önemli bir ama var. Gördüğünüz bu karar ağacı biyopsinin her hastaya rutin olarak uygulanacak bir işlem olmadığını vurguluyor. Kılavuz diyor ki, biyopsiye ancak ve ancak sonuç tedavi kararınızı değiştirecekse veya size prognoz hakkında çok kritik ek bir bilgi sunacaksa yapın. Mesela tipik bir çocukluk çağı minimal lezyon hastalığında veya serolojisi pozitif bir anjivaskülitinde biyopsiye genellikle ihtiyaç duymayız. Böbrek fonksiyonunu değerlendirirken de elimizde farklı araçlar var. Tabii ki inülin klirensi gibi doğrudan ölçümler altın standart. Ama bunlar klinikte pek pratik değil, biliyorsunuz. O yüzden biz ne yapıyoruz? Günlük pratikte tahmini glomerüler filtrasyon hızına, yani TCFH hesaplamalarına güveniyoruz. Erişkinler için CKG-EPI, çocuklar içinse Schwartz formülü standart yaklaşım. Yalnız unutmamalıyız ki bu hastalardaki hipoalbüminemi, glukokortikoid kullanımı veya düşük kas kitlesi gibi durumlar bu formüllerin doğruluğunu etkileyebilir. Nefrotik sendromun o meşhur bulgusu olan ödemle karşılaştığımızda kılavuz bize çok net, basamaklı bir yol sunuyor. Birinci adım, genellikle günde 2 doza bölünerek verilen kıvrım diüretikleri. Buna kesinlikle günde 2 gramın altında sodyum kısıtlaması eşlik etmeli. Eğer yanıt yetersiz kalırsa o zaman farklı bir mekanizmayla çalışan, örneğin bir tiyazit diüretik ekliyoruz. Ve tabii ki tüm bu süreç boyunca hastanın elektrolitlerini ve volüm durumunu çok yakından izliyoruz. Ve işte geldik, belki de kılavuzun en temel, altı en kalın çizgiyle çizilmesi gereken mesajına. Destek tedavisinin köşe taşı. Altta yatan hastalık ne olursa olsun, hipertansiyon ve proteinürüyü kontrol altına almak için hastanın tolere edebildiği en yüksek dozda ACE inhibitörü veya ARB kullanmak esastır. Bu sadece kan basıncını düşürmekle kalmaz, aynı zamanda intraglomerüler basıncı azaltarak proteinürüyü de düşürür. Ve doğrudan nefroprotektif, yani böbrek koruyucu bir etki gösterir. Şimdiye kadar genel prensipleri konuştuk. Peki bu prensipler pratikte nasıl işliyor? Gelin bu teorik bilgiyi en sık görülen primer glomerüler hastalıklardan biri olan IgA nefropatisi üzerinden somutlaştıralım. IgA nefropatisi tanısı koyduk. İlk yapmamız gereken ne? Hastanın hastalığının ilerleme riskini belirlemek. Bundan sonraki en kritik aşamaysa, bakın burası çok önemli, her hasta için altını çizerek söylüyorum, her hasta için optimize edilmiş destek tedavisini başlatmak. Yani kan basıncını sıkı kontrol altına almak ve maksimum tolere edilebilir dozda RAS blokajı sağlamak. Tedavinin ana odağı işte budur. İyi, güzel, destek tedavisine en iyi şekilde başladık ama her şey her zaman planlandığı gibi gitmiyor, değil mi? Peki ya bu tedaviye rağmen hastalığı ilerlemeye devam eden, yani o yüksek riskli grupta yer alan hastalara ne yapacağız?
İşte bu klinikte en sık zorlandığımız sorulardan biri. Yüksek riskli hastalar için kılavuz bize yine çok net bir akış şeması sunuyor. Diyor ki, eğer en az 3 ay boyunca en iyi destek tedavisine rağmen proteinürü hala günde 1 gramın üzerinde ise ve hastanın TGF-H'sı 30'un üzerinde ise işte o zaman 6 aylık bir glukokortikoid yani steroid kürünü düşünebilirsiniz. Tabii ki bu karar potansiyel faydalar ve riskler dikkatle tartılarak tamamen hastaya özel yani bireyselleştirilmiş bir şekilde verilmelidir. Ama steroid tedavisi de masum bir tedavi değil, ciddi riskleri var. Kılavuzun aman dikkat dediği, bu durumlarda ya hiç başlamayın ya da çok dikkatli olun dediği bazı durumlar var. Özellikle TGF-H'ın 30'un altına düşmesi, kontrolsüz diyabet, obezite veya tüberküloz gibi gizli bir enfeksiyonun varlığı tedavinin risklerini faydalarının çok önüne geçirebilir. Evet, genel kuralları gördük, vaka üzerinden uygulamasını inceledik. Şimdi gelin tüm bu konuştuklarımızı toparlayalım ve cebimize koymamız gereken anahtar noktaları yani KDIGO 2021 kılavuzundan çıkaracağımız temel dersleri özetleyelim. Eğer bu kılavuzdan aklımızda sadece 3 şey kalacaksa şunlar olmalı. 1. Tedaviyi her zaman hastanın kişisel progresyon riskine göre bireyselleştirin. 2. Her hastanın temel tedavisinin optimize edilmiş destek tedavisi olduğunu asla unutmayın. Ve 3. İmmünsüpresyon gibi daha agresif tedavileri yalnızca faydanın riskten açıkça üstün olduğuna inandığınız dikkatle seçilmiş yüksek riskli hastaları ayırın. Modern glamürüler hastalık yönetimi işte bu 3 sac ayağı üzerine kuruludur. Ve sunumumuzu yine kılavuzun sunuş yazısından alınan bu ileriye dönük düşündürücü soruyla bitiriyoruz. Çünkü kılavuzlar bize sadece bugünün en iyi kanıtlarını sunmakla kalmaz, aynı zamanda cevaplanmamış soruları da işaret ederek bizleri yeni araştırmalar yapmaya teşvik eder. Bilimin ve hasta bakımının bu döngüsel ilerleyişi, nefrolojinin en heyecan verici ve en güzel yönlerinden biridir.